Kulum kata ko bukuk song hai no hai sing kaisa kham lai mani kok bukuk khorokcha KILINA KAIPENG nei tini LANGMA CHOKHA Bangalore East Point Hospital SAK HAMYA WNGUI bo Telia area ni bo khorokcha nursing porana phaimani nursing porui tongmani actually BSc GNM nursing AVK college of pai bo te post basic nursing khlai tongmani sora pani exam bo choli tongmani somoy tabuk but unfortunately pani SAK HAMYA WNGUI bo kaisa hospital East Point Hospital nei kaisa hospital bini LANGMA CHOKHA tini phungo bini logi songrok bona hospital rok langlai kha koyek din dore bini problem tongmani constipation urinary problem joto problem tongmani ya gulo tini bini LANGMA chawai thana klaikha Bangalore hatayo bini bufa phanya tongmani Bangalore bini SAK HAMYA ni phanya tongmani but phaimanliya phailia because bo ni LANGMA chawai thanga so bini dead body na holanya ni bagai chung sini team Bangalore twiprasar team te waisa basa lai khara takhok jon to sabai jaga jaga ang thangai tong lama thabo so takhok jon je formalities namane jatona formalities clear khlailai nei chung tabo police report ma khlainai police ni NOC man nei postmortem ro khlaiare mane pore se chung bini dead body no yacha gai man nei bini nok ni theke chung kaisa authorization letter nangnai khoroksa borong ya ko handover khlainai ni bagai abo chung jotona formalities clear khlai tongo so formalities clear khlaimani ya gulo tini to ongla kha but khana haige soni ni bisingo bini dead body no chung pathogiri nai Bangalore ni semik agartala thana ni bagai aro tongo bini moi bo tai bini pal rok tongo bini classmates rok to kabang phaiga help line ni bagai butono hambai mario je baskang phaine rok no help line ni bagai je aro sakwaja hospital o jotono hambai mario khaklayo chung bini dead body no kaham khe dati no pai formalities pai Tripura hatayo sakri ni manana nai so jotono khulongka tamu jarate sini KILINA KAIPENG thai thangnai KILINA KAIPENG ni mangka thaini bepara suna tini ni jara tamu jarate sini ago kokon tai bagi sing information ranai phainai sareng ni bisingo information leone bini formalities busu jara clear rangkha amo chung datino inform khlairi nai so jotono hambai ta bukuk song nai tongni rok sini Bangalore twiprasar team ni news rok hambai